jangan nakal, jangan nyakar-nyakar. Dosa. Pas gigit. Burung, kamu jangan nakal. Jangan nyakar-nyakar. Kamu udah berapa tahun? Hah? Kenyang kamu kan? Dilepasin dan kemana-mana nanti. Pergi ke sana sini. Wah, main dia. Main jauh-jauh. Untung dia ditangkap. Nanti aku bisa lepasin. Jangan jauh-jauh. Wah! Sana aku bisa mencolok kamu. Ya.